aceite de castor y también manteca. ¿Es todo? Sí, señor, gracias. Gracias. Vuelva de nuevo. ¿Quién sigue? Son 7 centavos. ¿Silas? Voy enseguida, señora Winters. Me esperan otros clientes. 3 centavos de cambio. $7. ¿Qué haces, jovencito? ¿Juegas al escondite? Me da gusto llegar a casa, Alice. Te lo juro. El pueblo crece más cada semana. Muchos habitantes. Todo el mundo corre. La mitad no sabe ni a dónde va, pero quieren llegar a toda prisa. Vi a todos los niños hoy. También corrían. Pero por lo menos saben que no van a ninguna parte en particular. Apuesto a que los distribuidores de Boston no saben que cobran 7 centavos por una cajita de té. No lo hubieran tirado al mar. No recuerdo que la caminata al pueblo fuera tan larga. Cerraré los ojos por un momento. Me alegra estar en casa, Alice. Me alegra mucho. Hoy presentamos El sonido de la tristeza. Son magníficos muchachos, ¿no creen? Tim, Robbie, levanten la cabeza. Tim, Robbie, voltea a ver a los señores Holcomb. Es tímido, es todo. ¿Podemos hablar con ustedes solas? Por supuesto. Señora Gaines, lleve a los niños al corredor. Venga, niños. Señora Gaines. ¿Sí? ¿Podría quedarse, por favor? Siéntense. Vuelvo enseguida. Son
Niños muy apuestos, ¿verdad? Hay unas preguntas que quiero hacerle. Por supuesto. Desde el momento en que los niños entraron a la habitación, el pequeño nunca habló. Bueno, es muy tímido, como le dijo su hermano. Sí, pero le pidió a Tim que dijera algo. ¿Por qué no se lo pidió a Robbie? ¿Cuál fue el motivo? Señora Gaines, ¿puede hablar el niño? ¿Alguna vez lo oyó hablar? Bueno, no lo he escuchado, pero sé que puede hablar. ¿Desde cuándo están en el orfanato? Como 6 meses. ¿Examinaron al muchacho? Sí, no encontramos nada malo. Se pondrá bien, señor Holcomb, créame. Es solo que los pobres han sufrido mucho. Abandonados por su madre y su padre, llegaron a vivir a un lugar extraño. Eso lo entiendo. Pero debe comprender nuestra situación. Criar a 2 muchachos no es fácil. Yo no creo que fuera justo para mi esposa ni para mí intentarlo si uno tiene problemas. Pero ya le dije que el niño fue examinado y está bien. Hágalo hablar. Que entre y oblíguelo a hablar. Adoptaremos a Tim. Le daremos un buen hogar. Señor Holcomb, los niños son hermanos, solo se tienen el uno al otro. Señor Dawson, por favor. Entiendo sus sentimientos, señorita Gaines, pero nuestro deber es encontrar hogares para los niños. A veces es imposible mantenerlos juntos. Señor Dawson, se lo suplico. Eso es todo, señorita Gaines. Lleve a los niños a su habitación. ¿Cuándo se quieren llevar al niño? Cuanto antes mejor. Voy a encargarme del papeleo, pero si nos damos prisa tendremos todo listo en una semana. Me parece muy bien. Espero que comprenda lo que mi esposo y yo sentimos. Por supuesto que sí. Ya voy. Vaya. No esperaba visitas esta noche. No es que no sean bienvenidos, son más que eso. Solo que yo recibo las visitas en mi cuarto principal. No tengan miedo, muchachos. Tengo pan de canela y té caliente en la estufa. Pueden acompañarme. No los culpo. No es divertido comer con un viejo, ¿verdad? Si cambian de parecer, la puerta está abierta.
Mi pan de canela está muy sabroso, aunque yo mismo lo diga. Tengo bastante pan de canela por si cambian de parecer. Dejé el té en la tetera para que no se enfriara. No hay nada peor que el té frío o tener la nariz helada. ¡Qué sabroso está! ¿Ustedes son de por aquí? No, solo vamos de paso. Ah, entiendo. ¿Y a dónde van? A San Francisco. ¿De veras? San Francisco. Es un lindo lugar. Nunca he estado ahí, pero me lo han dicho. Viajan muy ligeros, ¿eh? Estamos bien. Sí, claro que sí. A propósito, me llamo Jonathan May. ¿Y tú? Kim. ¿Cómo te llamas, jovencito? Es mi hermano. Se llama Robbie. No habla mucho. Los hombres inteligentes no hablan mucho. Si quieren pueden dormir aquí. Tengo mucho espacio. No queremos molestar. No es ninguna molestia. Como quieran. Pero si cambian de parecer, la cama está ahí adentro. Vamos, coman más. Cuando se viaja da mucha hambre. Sí, tengo razón, ¿no? No hay señales de ellos. Tendré que ir a la ciudad a informar al comisario. Iré a vestirme. Vendré en un momento. No es necesario que usted me acompañe. Creo que sí. Soy responsable de lo que pasó. ¿De qué está hablando? Sabía que iban a huir. ¿Quién te lo dijo? No tenía que hacerlo. Pude verlo en su mirada. Entonces, ¿por qué no los detuvo? Señor Dawson, ¿qué esperaba usted que hiciera? ¿Decirles que perdieron a su madre y a su padre? ¿Y que ahora iban a separarse, pero que era por su bien? Saldré en un momento. Quisiera entregarlos, pero sus padres deben estar preocupados por ellos. Jake, junta a los hombres que puedas. Nos vemos en la caballeriza. Jonathan te atiendo en unos minutos. Solo unas cuantas preguntas. ¿Por qué creen que huyeron los muchachos? No sé qué está insinuando. Tratamos muy bien a los niños en el orfanato. Señor Dawson, no estoy insinuando nada. Pero si supiera por qué huyeron, sabría dónde buscarlos.
El señor Dawson encontró un hogar para el niño mayor, pero los padres adoptivos decidieron no llevarse a los dos. Hacemos lo mejor en estos casos. Y no es fácil, créame. El niño menor no puede hablar. Francamente, no creo que podamos encontrar un hogar para él. No sería justo detener a Tim y negarle la oportunidad de una familia. ¿Le preguntó a Tim? ¿Preguntarle qué? Si quería dejar a su hermano. A esa edad no están capacitados para decidir. Está bien, si no hay más información, comenzaremos. Gracias. Lo siento, Jonathan. ¿Querías verme? ¿Eh? ¿Querías verme? No, solo quería resguardarme de la lluvia hasta que haya pasado un poco. Quédate el tiempo que quieras. No puedo decirles lo que deben hacer. En primer lugar, ni yo tengo idea. En segundo lugar, es decisión de ustedes. Solo puedo decirles que los están buscando. Y si se van a San Francisco ahora, de seguro los encuentran. Pueden quedarse aquí todo el tiempo que quieran. Les prometo que no diré nada. ¿Por qué? ¿Por qué qué? ¿Por qué no les dijo dónde estábamos? Bueno, supongo que es porque muchas personas dirían que soy senil. ¿Qué es senil? Tu pregunta es interesante. Es una palabra que muchas personas usan para no hacer caso de lo que piensan las personas mayores, ¿comprendes? Creo que sí. Bueno, ¿qué piensan? ¿Quieren quedarse un tiempo? Nos quedaremos un tiempo. Está bien, pero tienen que ayudar en las tareas. Tim, ve al gallinero y busca unos huevos. Robbie, ve a buscar un poco de leña. Yo después haré el almuerzo. ¿Les parece? A trabajar. Sí, señor. Olvídate del señor. Jonathan es mucho mejor. Está bien, Jonathan. Jonathan, ¿Sí? muchas personas no hacen caso de lo que pensamos nosotros. Eso nos convierte en seniles a los tres. Sí. Supongo que sí. Vamos, Robbie. Estoy viviendo con personas brillantes, Alice. Adelante. Vaya, Griff, ¿cómo estás? Jonathan, vi a 2 niños entrar corriendo. Ya lo creo. ¿Cómo está Ben? No lo he visto en mucho tiempo. Está bien. Esos muchachos concuerdan con la descripción de los que estamos buscando. Es lógico, son ellos. ¿Ya almorzaste? Ya almorcé, gracias. ¿Cuándo los encontraste? Ayer. Bueno, no los encontré exactamente. Llegaron a hacerme una visita.
¿Hablas de que estaban aquí cuando te vimos en la oficina del comisario anoche? Así es. Oye, Griff, tengo algo que enseñarte. No lo vas a creer. ¿Podrías creer que cobran 7 centavos por esta pequeña caja de té? Jonathan, ¿por qué no nos dijiste que sabías dónde estaban? Es la segunda vez hoy que me hacen esa pregunta. Por favor, ¿qué está pasando? Estuvimos toda la noche buscando a los muchachos. Lo sé, y lo siento mucho. Sentirlo no sirve de nada, Jonathan. Quiero respuestas. Bueno, haremos lo que se pueda. Está bien, muchachos, pueden salir. No tiene caso esconderse. Griff, quiero presentarte a Tim y a Robbie. Muchachos, él es Griff King. Vaya. Hola, muchachos. ¿Por qué no nos sentamos y hablamos de esto como debe ser? Vengan, muchachos. Griff, no va a ser fácil porque no tenemos todas las respuestas. Pero, ¿recuerdas lo que decía ese hombre acerca de que Tim y Robbie no se volverían a ver? Eso no te parece correcto, ¿verdad? Pues no. Ahí lo tienes, ¿ves? Lo sabía, lo supe por la forma en que Griff habló con ese hombre. Lo molestó esa idea. Un segundo. Solo porque nosotros creemos que Dawson está equivocado no lo hace correcto. No puedes tener aquí a los niños. ¿Por qué no? Porque no es correcto. Bueno, Griff, eres un hombre bastante difícil. Acabas de decir que lo que hace ese hombre no es correcto. Nosotros queremos evitar que lo haga y dices que estamos mal. Uno tiene que estar bien y el otro tiene que estar mal. ¿Quién es? Jonathan, no puedes convertir esto en cuestión de bien y mal. Convertirlo, cambiarlo, lo que sea. Quiero una respuesta. No lo sé. ¿Lo ves? Todos pensamos lo mismo. Acabas de admitir que no sabes qué está bien y qué está mal. Y nosotros sabemos que está bien, pero no sabemos qué hacer al respecto. A mi modo de ver, lo único que necesitamos es un poco de tiempo. Un poco de tiempo no va a dañar a nadie. ¿O sí? Pues supongo que no. ¿Lo ven? Les dije que Griff era de los nuestros. Oye, Jonathan, no puedo callarlo para siempre. No lo olvides. No lo olvidaré, Griff. De acuerdo. Pasaré por el orfanato y... Bueno, les diré que el pelotón sigue buscando. Muchas gracias, Griff. Solo por un tiempo, Jonathan. Recuérdalo bien. Sí, lo recordaré. Señor King, mi hermano y yo le damos las gracias. Nos da mucho gusto que también sea senil. ¿Cómo dices? Es solo una expresión que usamos. No es nada importante. Gracias, Griff. Gracias. Vendré a verlos mañana. ¿Cuánto tardan en morder? Eso es difícil saberlo. Quisiera que se dieran prisa. ¿Por qué? ¿Tienes que ir a alguna parte? No, Entonces no tenemos prisa. nunca he sacado un pez en mi vida. Quizá no tuviste mucha paciencia. No, es que nunca había ido a pescar. A papá no le gustaba pescar. Decía que era cosa de niños. Probablemente tenía razón. Supongo que no tiene sentido para muchas personas pasar horas tratando de sacar un pez cuando lo pueden comprar en una tienda por unos centavos. Entonces, ¿para qué pescamos? Por dos razones. Una es
que no importa lo que pase en la tierra, un hombre puede salir a pescar su propia cena, proveer para él y su familia. Se siente maravilloso. ¿Cuál es la otra razón? Porque es divertido. Es la más importante, es muy divertido. Todavía no, yo te digo cuándo. ¡Ahora! Es precioso. Sujeta la cuerda bien. Más que suficiente para la cena. Con cuidado, Robbie. Sácale el anzuelo, no te piques el dedo. Eso es. Ya, les dije que sacaríamos un pescado, ¿verdad? Y Robbie agarró al primero. ¿Qué opinas de ese pescado, Robbie? Vamos, Tim. A ver si nosotros también podemos pescar uno. Podemos, estoy seguro. Listo, ya está listo. Ahora métanse a la cama. Ha sido un día muy largo. Tenemos que decir nuestras oraciones. Me parece bien, eso es muy bueno. Pero son un poco privadas. Entonces, los veré en la mañana. Jonathan, gracias. Buenas noches. Bueno, Dios, estamos aquí. Anoche te pedimos unos días más, ¿recuerdas? Cambiamos de parecer. Si te parece bien, queremos quedarnos con Jonathan para siempre. Sé que no es mucho tiempo para ti, Dios, pero para nosotros sí. Es un buen hombre y sé que te agradaría. Pero de todos modos, nos gustaría quedarnos con él. Creo que eso es todo. Amén. Ah, sí. Dios bendice a papá y a mamá. Ayúdalos a ser felices. Amén. Buenas noches, Robbie. Perdóname por escucharlo, Señor. Pero tú sabes lo metiches que somos los ancianos. Además, te ahorraré tiempo escuchándome. Porque iba a pedirte lo mismo que él. Amén. Adelante. ¿Puedo ayudarlo? Sí, señor. Señor Dawson, me llamo Jonathan May y quiero adoptar unos niños. Entiendo. Seré sincero con usted, señor May. Generalmente buscamos padres que... bueno, son más jóvenes que usted. Más joven no significa mejor. No, claro que no. ¿Puedo preguntar su edad y la edad de su esposa? No, soy viudo. Entiendo. Tengo una granja no muy lejos de aquí. Es pequeña, pero es un lindo lugar para criar niños. Ah, debe ser linda. En un caso como el suyo, el aspecto financiero es de suma importancia. Entrada anual, dinero en el banco. ¿Cuánto produce su granja? Bueno, no he trabajado en la granja en varios años. Tengo todo lo necesario. Tengo gallinas y un jardín. Y la pesca es abundante allí. Señor May, me parece que estamos perdiendo el tiempo.
Temo que no hay forma de que califique. Si tuviera una granja productiva... Lo siento. Buenos días, señor May. Una granja productiva. Una buena granja productiva. Bueno, si eso es lo que quieren, eso es lo que les voy a dar. Yo tengo la mejor granja de todo el valle. No hubo suerte, ¿eh? No. Comeremos y volveremos a salir en media hora. Iré con ustedes. Sé dónde están. ¿Qué? Dije que sé dónde están los niños. ¿Y por qué no dijiste eso antes? No podía, se los prometí a ellos y se lo prometí a Jonathan. ¿A Jonathan May? Sí, sí, están en su casa. Los muchachos están bien. ¿Me estás diciendo que llevaste al pelotón a peinar toda la comarca noche y día y todo el tiempo sabías dónde estaban los muchachos? ¿Por qué? El viejo quería un poco de tiempo. ¿Tiempo para qué? No lo sé. No quería que los niños fueran separados. Y tampoco yo. Por supuesto sabes que hiciste mal. Guardártelo para ti mismo. Lo sabes, ¿verdad? Bueno, te entiendo. No puedo enfrentar a Jonathan ni a esos niños. ¿Sabes qué? Iremos al pueblo. Se lo diremos a Clem. Jonathan no tiene que saber que me dijiste algo. Así Clem y Dawson pueden ir allá y caerle de pronto a Jonathan. Ensillaré mi caballo. ¡Jonathan! ¡La cena está lista! ¡Jonathan! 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 ¡Levántate, por favor! ¡Jonathan! ¡Levántate, por favor! Iré por ayuda. Iré por ayuda.
Necesita descansar, y mucho. Físicamente está exhausto. Le dije hace 5 años que ya no podía trabajar el campo, no sé por qué lo hizo. Por amor, yo creo. Quiere verte. Pero no hablen mucho, necesita descansar. Sí, señor King. No tenía idea de que el anciano haría algo así. No diga que es un anciano. Tiene un nombre. Y tiene muchas cosas que usted no. Me llevaré al niño al orfanato. Ven, Robbie, es hora de irnos. Robbie, Jonathan se pondrá bien. Se aliviará, no te preocupes. Señor Dawson, quisiera hablar con usted. ¿Qué va a pasar con Tim y Robbie? Nada ha cambiado, señor Cartwright. Tim será adoptado mañana a las 10 por los Holcomb y ahí termina. Yo no cambio decisiones por los desvaríos de un viejo senil y un joven exconvicto. Hola, Gris. No te oí entrar. No te culpo por dormir una siesta, Jonathan. Fue un día pesado, ¿no? No tan pesado. Cuando tenía tu edad podía trabajar como una bestia. Sí, lo imagino. ¿Cómo están mis muchachos? Están bien, pero preocupados por ti. Les quedé mal. Les prometí que todo saldría bien. Hiciste más de lo que podías, Jonathan, es lo que cuenta. No. Les mentí. Y también me mentí a mí. Y fue más fácil mentirles a mis niños. Sabía que no podía darles un hogar adecuado. No, de verdad. Creo que siempre lo supe. Hace tanto tiempo que no tengo a quien amar. ¿Me comprendes? Sí, te comprendo. No dejes que separen a mis muchachos. Doc. Está dormido. Va a decirte, yo me quedaré con él. No te preocupes, se pondrá bien. Solo yo puedo decidir lo que es bueno para estos niños. Creo que los niños tienen derechos. Solo se tienen el uno al otro. Ustedes son extraños para ellos. Denles una oportunidad, la oportunidad de ser felices. Lo siento. En cuanto la señorita Gaines tenga listo a Timmy, nos vamos. Han desaparecido. Los niños se volvieron a ir. Tú lo sabías, ¿verdad? ¿Tuviste algo que ver con esto, no es así? No, pero quisiera que hubiera sido así. Vas a desear no haber conocido a estos muchachos. Dime a dónde se fueron. Aquí estamos. Los muchachos fueron a visitarme. El doctor se desveló toda la noche y no quisimos despertarlo, así que tomamos prestada su carreta para venir.
Ha interferido demasiado con la ley, señor May. ¿Qué piensa hacer? ¿Encerrarme por el resto de mi vida? ¿No me dará tiempo ni de desempacar mis cosas? ¿Por qué no se sienta y se calla por un momento? Vamos, siéntese. ¿Ustedes son los Holcomb? Creo que son las personas con las que debo hablar. Los muchachos deberían esperar afuera. ¿Por qué? Es de sus vidas de lo que estamos hablando, ¿no? Una persona tiene el derecho de saber lo que va a pasar con su vida. Por lo visto, unas personas saben lo que es mejor para otras sin siquiera preguntarles qué piensan. ¿Por qué no quiere a Robbie, señor Holcomb? Vamos, ¿por qué no quiere a Robbie? Dígalo frente al muchacho. Vaya, parece que tenemos a dos personas que no quieren hablar. Pero creo que Robbie tiene una razón mejor. Porque si pudiera hablar, ¿qué nos diría? ¿Qué clase de preguntas nos haría? ¿Por qué me abandonaron mi mamá y mi papá? ¿Qué me va a pasar ahora? ¿Por qué no hay quien me ame? No hay razón para hablar, ¿no creen? Y no es verdad que Robbie nunca haya hecho ningún sonido. No fue hablando. Y sé que el señor Dawson nunca lo escuchó. Pero yo sí. Está llenando esta habitación ahora. Y llenó mi casa en estos últimos 5 años. Es el sonido de la tristeza. El sonido de la soledad. Espero en Dios que ustedes nunca lo escuchen. Robbie lo ha escuchado. Y Tim también. No dejen que ese sonido se haga más fuerte. Denle una oportunidad a los niños. Bueno, es todo. Dije mi sentir. Tengo que devolverle la carreta al doctor. Si los muchachos lo permiten, queremos llevarlos. A los dos. Te amo.
25 centavos de cambio. Gracias. Son 8 centavos. Solo costó 7 la última vez. Bueno, la mercancía sube. 2 centavos de cambio. Difícil creerlo. 8 centavos por una pequeña caja de té.